Hello, nyob zoo, yog tias koj yog ib tug neeg hais tias coj khaub ncaws mob mob plab mob duav, coj khaub ncaws tsis txwm hli, muaj me nyuam nyuaj nyuaj, ces txhob siab deb na los haus pob tshuaj ntawm no. Yog tias koj muaj tus mob xws li hais tias rog rog muaj muaj pas ywj, tej hlab siab hlab ntsws muaj muaj roj mus kev txog txog siav mus tsis tau kev los yog tias mus ev tsis tau nrab na yom, txhob siab deb na los siv pob tshuaj hluas ntawm no yuav pab tau koj. Thiab tseem pab tau cov neeg tias los laus los tsis pom kev no ces koj los haus li ib koos no xwb ces koj yuav rov qab pom kev tuaj na. Haus li ib koos no xwb ces koj yuav rov qab pom kev tuaj. Yog hais tias koj yog ib tug neeg tias muaj mob taub hau cua, muaj mob taub hau txias no ces yuav cov no mus haus na, yuav cov no mus haus. Yog tias koj yog ib tug neeg tias tsis cim xeeb zoo, ua hauj lwm los yog tias khiav khiav lais nyiaj, qhia ntaub qhia ntawv los yog tias ua hauj lwm nyob hoob kas tej, koj siv xab moom ntau ntau dhau ua rau koj mob mob hlwb, mob taub hau cua, mob taub hau txias, mob mob leeg no ces los siv pob tshuaj hluas no na, los siv pob tshuaj hluas no pab tau koj kom koj txhob mob mob taub hau cua, mob taub hau txias, txhob mob mob leeg, txhob mob mob xeeb paj xaj na yom. Ces koj qhov vib thi siv no ces yog hais tias koj rog rog muaj muaj pas ywj no ces koj haus kom ua, haus li uas ib taub dej ib taub pem xij, cov taub cov niag tus nab nrwj ne 5000 ntawd na, ib tus ntawd. Ho yog hais tias koj hais tias koj xav haus kom qab los noj mov, yog tias tus thiab uas tseem kho tau ib qho tias cov me nyuam yaus me me uas mob mob taub hau kub kub ntawd na yom, los nws kuj zoo haus thiab na, haus kom txhob mob taub hau na yom. Thiab yog hais tias koj xav haus kom koj qab los noj mov, ib tug neeg twg tias yog tias mob mob tag nws tsis qab los noj mov los yog tias yug me nyuam tag tsis qab los noj mov no ces haus li uas ib nta taub pem xij ntawd na. Koj tos li thaum sawv ntxov ces koj maj mam haus ib hnub ntawd kom tag yom. Ho yog tias koj ho nyiam haus daw tshaj ntawd no los koj haus ib khob ib khob, muab tov rau ib khob ib khob dej haus xwb los tau na. Rhaub cov dej kub kub muab cia kom txias txias ces koj muab tov li uas ib khob dej ntawd los yeej tau na yom. Yog koj nyiam haus daw daw na yom. Cov no ces nws tsis tsw phem tsis tsw ntxhiab dab tsi, nws tsuas yog tias qab qab zib xwb os. Pob tshuaj ntawm no haus lawm pab tau zoo tshaj plaws li na yom, kuv nyiam tshaj plaws li, kuv haus ua hnub ua hmo na. Yog tias leej twg nyiam haus thiab no los sau ntawv los yog tias tham has kuv tau na, kuv muaj phoob xa rau nej os.